Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E aí gente, como vocês estão? Graças a Deus aqui tá bem, espero que esteja tudo bem com vocês, gente. Bora lá para mais um vídeo aqui. Hoje eu vou fazer a faxina que eu falei com vocês na cozinha, lavar as paredes, tirar tudo, lavar tudo. Eu quero mostrar para vocês hoje essa faxina, espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar seu like, seu comentário é muito importante. Queria agradecer aos novos inscritos aí. Muito obrigada, gente, por você estar se inscrevendo. E se você ainda não se inscreveu, se você caiu nesse vídeo de paraquedas, eu te convido a se inscrever, a vir fazer parte do nosso canal. E é isso aí, gente. Bora lá pro vídeo. Pessoal, hoje é segunda-feira, né? E minha cozinha tá daquele jeito, né? Então, tá assim, bem bagunçado, tem bastante poeira. Então, nós vamos estar organizando hoje. Tem vasilha ali pra mim guardar e vasilha pra lavar. O chão tá imundo, as paredes tá imundas, tá cheio de gordura. Então, vamos estar lavando. Esses armários tá horrível. Esse fogão, vou dar uma geral nele hoje. E vocês acompanhem aí comigo, gente. Basicamente, essa parte meio que eu vou fazer, mas demora, porque tem que lavar tudo, né? Eu quero passar um pano aqui também nesse fogo, né? Pra tirar poeira, pra não acumular poeira. Eu gosto de estar fazendo isso de vez em quando. E é isso aí, gente. Bora ali, tem lixo. Então, vamos lavar esse chão aqui, vamos fazer uma geral hoje. Então, bora lá pro vídeo. Vou começar lavando essas vasilhas aqui. Guardar as vasilhas, lavar essas vasilhas, para poder estar desocupando a pia, para mim poder tirar minhas coisinhas para lavar também, né? Para não montuar muita coisa aqui. Tirar muita coisa para lavar também, eu vou desocupar aqui primeiro. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted. And I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to think I knew where to go. Now I see that there is so much I don't know. I lost count at my sense of direction. I am fighting against my own emotion. Can't focus, I'm distracted. And I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. You just take up all the space in my mind. Hey, I try to shake
Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me, and tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me, and tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. You just always been a tighter rush that I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Down my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why. You like it, I know that you like it. You like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down, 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 down. Yeah, you just always been a tight to rush things. You just always been a tight to can't wait. You just always been a tight to can't wait for me. It's been a mess and I'm trying to dial back. Can you stick through it with me or not? And it might take a minute, but we'll get it. The type of love that you want, like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around with me. You said that you were down, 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 down. I know that you like it. You show up first
that's not the point. Acting smooth, but you got no cool. So simple, you just gotta move. Why you've gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just get out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my sight. I have had enough of your loud parade. It's time for you to go away. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic, and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off.
seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Pessoal, finalizei a faxina na cozinha agora e vou mostrar pra vocês o resultado pra vocês rapidinho aqui. Gente, aqui eu limpei tudo, limpei essa cerâmica toda aqui da parede, limpei o armário por fora, gente. Não vou mexer, não vou limpar os armários hoje por dentro, limpei somente por fora e tirei algumas coisas aqui pra lavar. Algumas que já tava muitos dias aqui, eu tirei pra lavar. E aí aqui desse lado também limpei aqui, tirei a poeira de tudo. Ali é os ovos, gente, que eu tô juntando. Todo dia eu pego 4, 5 que as galinhas estão botando e tô juntando ali pra mim colocar. A gente tá usando e também pra colocar a galinha pra chocar. Tô esperando uma chocar pra mim colocar. E aí eu nem lavei eles por isso, porque não é bom lavar, né, o ovo que é pra colocar pra chocar. Então eu tô deixando ali mesmo, pra tomar um ar, pra não ficar muito quente também, pra ele não estragar. Mas a gente tá usando também, os mais velhos a gente tá usando. Enfim, gente. Limpei aqui, lavei essa fruteira, lavei tudo aqui, limpei o chão. Aqui, ó, troquei o forrinho. E tá assim. Limpei a geladeira por fora também. Concentrei mais aqui no chão, limpei o forrinho, limpei o forro, tirei a poeira, né? Lavei bem esse chão, lavei aqui vasilha, vocês viram aí no início, né? Lavei as vasilhas, depois que eu terminei agora, eu tornei a lavar as vasilhas, só que as do almoço, né? E as que eu tirei ali, que fica ali exposta ali, aí eu tirei pra lavar, pra tirar a poeira, né? Lavei as coisinhas do fogão, lavei a pia, minha pia ficou limpinha. Lavei tudinho. Lavei aqui, gente, limpei essas paredes. Ainda não, eu quero tirar esse forrinho daqui, só que ainda não tirei, porque tem uma fiação aqui e meu marido não pôde me ajudar, ele teve que sair. Aí não deu. Aí outro dia eu tiro aqui esse forrinho, vou ver um outro pra colocar aqui pra me lavar esse, né? Aí eu lavei essas paredes tudo. Aqui eu passei, mas foi um pano, sabe? Que eu tenho medo desses fios. Aí, mas aqui eu lavei tudo, lavei a lixeira, lavei tudinho aqui. Pra cá também lavei tudo, lavei meu fogão bem lavado. Coloquei aqui uns paninhos, gente, eu não tenho um paninho rosa, é meu sonho ter, mas ainda não tem. Mas se Deus quiser eu vou comprar. Eu não tenho tapete rosa também, eu compro esses panos de saco rosa, aí eu coloco aqui, sabe? Porque também não tenho tapetes novos. Aí esse paninho aqui também, esse aqui do fogão fui eu que fiz. Eu achei assim muito bonitinho, vi alguns meninos lá no Instagram. E aí eu tive a ideia de fazer o meu, né? E eu fiz assim e coloquei essa plantinha aqui em cima. Não sei o nome dessa plantinha, mas ela é linda, ela parece uma árvorezinha. Né? Não é jade, eu sei que é uma suculenta, né? Aí lavei toda essa parede. Lavei tudo, esfreguei tudo, limpei meu armário por fora.
assim, por dentro, não mexi nos armários, até porque tá até limpo, né? Eu limpei mais por fora mesmo. Aqui limpei esse cantinho, lavei tudinho, lavei toda essa parede, lavei portas, lavei essa porta aqui também. E aqui eu limpei minha airfry e aqui coloquei esse paninho aqui no meu liquidificador também. Troquei o paninho aqui e assim ficou limpinha. Aquela louça ali eu vou guardar ela quando ela secar, não vou guardar agora. Daqui a pouco eu guardo elas, né? E assim ficou a minha cozinha. Lavei tudinho, gente. Ficou bem bonitinho, o chão ficou limpinho. É gratificante, né, gente? É muito bom mesmo quando a gente termina de fazer nossas coisinhas, a casa fica limpinha. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu like, deixe seu comentário, que é muito importante também. Se você não for inscrito, se inscreva. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.